Hoy hablo para aquellas mujeres que lloran en silencio, para aquellas que se muerden los labios y los días para llenarse de coraje y continuar, para las que sonríen sin decir que tienen miedo, que llevan el corazón destrozado y que simplemente el mundo se les ha venido abajo. Le hablo a aquellas valientes que lloran escondidas, mordiendo la almohada cada noche porque no hay palabra que sea escuchada, porque no hay llanto que sea comprendido, por las que batallan a las exigencias de estos días, por esas que luchan por ser buenas madres, buenas esposas, buenas trabajadoras, independientes y desean verse bellas frente al espejo todo al mismo tiempo, por las que han dejado todo por ir detrás de un amor que al final terminó de nada, las que renuncian a sus sueños por entregarse a los sueños de sus hijos o de sus parejas, por las que desean no ser vistas como objetos, como inútiles, y quieren demostrar sus capacidades pero el mundo les ha cerrado las puertas, por las que caminan erguidas en la calle saludando con tranquilidad cuando por dentro quisieran gritar que el mundo les duele, que el mundo las mata. Hablo por las mujeres que nadie ve llorar, traen un rayo de llanto en el alma, por las de vida perfecta, marido perfecto, hijos perfectos y que al final no es más que pura falacia, por las que están rotas por la falta de alguien, por las que se están muriendo queriendo morirse pero siguen levantándose todos los días a sonreír para los demás, por las mujeres fuertes que tienen el alma rota, el espíritu quebrantado y se sienten ya sin fuerzas, las que han perdido la esperanza, por las que se sienten derrotadas sin decirlo, por aquellas que vieron su vida pasar por la ventana y las que atizaron el tren equivocado y que al final las dejó tiradas, por las que quieren dejar de llorar pero no pueden. Hablo por ellas. Y si es a ti a quien tengo que decirte, la persona que te insultó no conoce su grandeza, la persona que te calumnia no ha encontrado su verdad, la persona que te roba no conoce su abundancia, la persona que te envidia desconoce su belleza, la persona que te juzga se siente culpable, solo puede darte lo que tiene para sí misma. Cuando eres feliz, ofreces alegría, descubres tu luz y la luz de otros no dejará insultarte. No se siente amenazada la rosa cuando las margaritas florecen. No lloran las margaritas por los claveles que existen. ¿Acaso no es una fiesta vivir en un jardín? ¿Preferirías ser una flor en el desierto? La belleza de la persona que tienes a tu lado es el regalo que te da la vida para que recuerdes lo amado que eres. El egoísta da poco porque vive en la carencia. ¿Cómo juzgar al que se siente ya carente? ¿Cómo condenar a quien ya se ha condenado? Detrás de un mísero regalo hay alguien que se siente miserable. Si conoces el tesoro que habita en tu corazón, ¿por qué ofenderte por una ofensa? Detrás de todo ataque hay alguien que se siente débil. El ataque en realidad es una petición de amor. Ofrece siempre amor, porque amor es lo que eres. Aprende que no es amor, no es amor si te duele, no es amor si te controla, no es amor si te da miedo ser alguien, no es amor si te pega, no es amor si te humilla, no es amor si te prohíbe llevar la ropa que te gusta, no es amor si dudas de tu capacidad intelectual, no es amor si no respeta tu voluntad, no es amor si te fuerza al sexo, no es amor si constantemente duda de tu palabra, no es amor si no confío en ti, no es amor si te impide estudiar, trabajar o que desarrolles alguna capacidad intelectual, no es amor si te traiciona, no es amor si te llama estúpida y loca o paranoica, no es amor si lloras más de lo que sonríes, no es amor si sabes que te miente constantemente, no es amor si te menosprecia, si te compara, si te hace sentir pequeña e insignificante. El nombre de esto se llama abuso y violencia, y te mereces amor, mucho amor. Hay amor fuera de esa relación tóxica y torturadora. Yo sé que vas a superar todo este dolor.
Yo sé que vas a volver a tener esa hermosa sonrisa en tu rostro que tanto te caracteriza. Dejarás de llorar en las madrugadas y dejarás de escuchar melodías tristes. Tú puedes contra todo aquello que te está atormentando. Eres fuerte, valiente y saldrás de esta. Comienza a repetirte: yo puedo, porque sé que puedes. Aunque pienses que no, aunque digas que el mundo se te viene encima, yo confío en que saldrás y brillarás mejor que nunca. No te rindas. No te rindas.